Ta̱a̱ kɛ mi thi̱n ni da̱a̱ rɛw ti very important ti go̱rɛ ɣöö bia liŋ kä ruacdä kɛɛliw walɛ bɛ di̱t kui̱ yiër thar cieŋ. Thar jiath liey gua̱a̱th ëëdan ɛ bäŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal raar thi̱n kä tin diaal ɛ kɔn in ci tuɔɔk ti la̱t kɛ plan kɛ kui̱ kä mëë cia liŋ pan. Yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba yɛ nöŋ läri tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä plan ga̱a̱n i̱ tëë kɔn dee ci wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pariɛŋ. Gäk kɛ dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State kɛ tëë kɔn dee ca wä la nɛy ti̱ti̱. Wanɛ jɔw kä liɛmɛ yɛn diaal ɣöö lua̱ŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn luɔ̱cnɛ rɛy läri kɔn kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n a gɔaa ɛn täämɛ. Ruac inɛn bä nöŋ raar kä jɛn wä ki̱n in walɛ mɛ ɛn walɛ nɛ mɛ kɛ cäŋ kä 8 kä pay in wä rɛw pän ruɔ̱n 2025 ɛn. Bä bɛ raar kɛ ɣöö jɛn bä yɛ nöŋ plan in ca wä la̱tdɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Johnson Wulony kɛ wuɔ̱ɔ̱dan ɛ ci wee kɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pariɛŋ ɛ canɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n pan. Ce̱tkɛ mëë ci Nuɔr.tv cɛ bä raar kɛnɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn ruac kɛ platform ni diaal tin kɔn la nöŋ kɛ yɛ läri kɛn. Ɛn ɣöö ci wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ cɛ jiɛɛn cɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pariɛŋ. Täämɛ kɛn tëë diaal tëë kɔn ɛ cɛ kulɛ wä la̱t kɛ kɛn kɔn ɛ bek kɛ ŋäraar. Ruac inɛn a bä la̱r yɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ kɛnɛ Johnson Wulony cikɛ jiɛɛn ce̱tkɛ mëëdan ɛ ci kɔn diaal ɛ liɛŋ kä wuɔ̱ɔ̱dan ɛ wee kɛ kɛn thɔŋ ɛ mi kɛn pua̱nykiɛn wä kɛ la ɣöö kɛn tekɛ kɛ dier mi ca tha̱a̱nyɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Torbor ni ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Dam Siriek kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tɛkɛ mi go̱rkɛ kɛn ba wä la̱tdä kɛn. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Dam Siriek ca nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ca wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ ca jiök kɛn nööŋɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ inɛɛkun. Nɛy tin kualɛ cɔl i̱ dee ni South Sudan kä bi nɛy nɛɛk kɛ nööŋ kui̱ mɛ kɔn banɛ wä ko̱r dhɔr mi cɔal kɛ i̱ li̱c. Mi wä kɔn dhɔr mi cɔal kɛ i̱ li̱c wä kɔn ɛ wä käp jɛn puɔ̱nydɛ bia cu ka̱n ni ɛn thɔŋ mi ɛ bɛ wä ya̱a̱ ni kä Jinub Sudan gua̱thni diaal kɔn ɛ ŋäc kɔn diaal ɛ thi̱n ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ cua dhɔrun ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ci wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ Dam Siriek kɛn ca dier ɛmɔ ca yɛ tha̱a̱nyɛ kɛn. Ci kɛn ko̱r ɛmɔ ci kɛn ɛ plan ɛ jɛn i̱ cia liŋ ɛ täämɛ kä cia nɛn kä social media kɛɛliw. Ɛn ɣöö jɛn ca dhɔr mi cɔal kɛ i̱ li̱c ca jɛ käp ɛ kɛn. Min bä kulɛ ruac thi̱n jɛn ɛn ɣöö nɔ jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ mi la̱t kɛ baaŋ täämɛ te ruac thokdan ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ Torbor ni cikɛ ben dhɔr mi cɔal kɛ rɛy dhɔaran kä South Sudan täämɛ te ruac thokdan kä rɛy dhɔar mi cɔal kɛ i̱ Pariɛŋ ɛ dan ɛ ci wur mi cɔal kɛ ci Wulony cikɛ wä thi̱n kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ ɛ jɛn gua̱nan cikɛ pua̱t thi̱n ɛ täämɛ kɛ plan yɛn ɛn go̱rkɛ kɛn kualɛ go̱r ɛ wä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Min ca nyɔk kɛ mi mat kɛ kɛn i̱ ti diaal ɛ ti min kun nɛy ti kɔn cɔal i̱ Torbor ni kukɛ lɛ nööŋ min go̱o̱rɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Unity State. Ɛ plan mi ca rial kä ɣöö wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top kɛnɛ kɛn gar ti ti min jiɛc kɛ Riek Bim Top rɛy dhɔaar kä dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ ɛn walɛ kä wekɛ jɛ kä Unity State. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö Riek Bim ca jɛ cɔal kä rɛy dhɔaar kä Jubɛ cɛ te ni kɛ 1 month. Ɛn tämɛ la ɣöö jɛn cɛ rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Unity State tɛkɛ gua̱a̱th mi cɛ kɔak thi̱n mi cɛ mat nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Pariɛŋ. Ɛ la ɣöö jɛn ɛ kuɛ tɛm ni kä UNMISS nan cɛ ŋuɔk kui̱ mi la ɣöö ca ŋuɔk kä Pariɛŋ ɛ la ɣöö jɛn cɛ la dhɔr ja̱a̱n kɛɛliw. Kä rieth anan thöp kɛnɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö na jɛn nan tekɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Torbor ni rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Pariɛŋ ban tämɛ. Ruac mɛ wek kä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Unity State ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci Riek Bim Top cɛ nɔmɔ cɛ la̱t cɛ dhɔr cɛ kɔac cɛ ko̱ŋ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ca jɛ ka̱m nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ ja̱a̱ŋ Pariɛŋ a kuɛ tɛm ni kä UNMISS nan a ŋäc yɛn ɛ wee gua̱a̱th ɛ mi kɛɛliw. Mi runi ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ ka̱m nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ Pariɛŋ ca ŋuɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Pariɛŋ tämɛ ciɛ Unity State anymore. Ɛ jɛn nan wek kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim Top kä loc kɛ jɛ rɛy dhɔaar kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba nɔmɔ ba wä la̱t ɛ kɛn. Min dɔ̱ŋ ɛ kut di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn i̱ ti̱ti̱ tin kɔn kualɛ cɔl min naŋ wur mi cɔal kɛ Johnson Wulony ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa Johnson Wulony tɛk kɛ deydɛ. Min la cɔal kɛ Agwelek, Agwelek ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ jɛ a gua̱a̱dɛ min tëë thi̱n ɛ ci Wulony ɛ la̱t thi̱n. Cikɛ jiɛn kɛnɛ Puɔl Naŋ kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ɣöö ba kɛ wä mat kɛ nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Bahr el Ghazal ti te jäl ɛn dup ɛmi. Kui̱ Bahr el Ghazal kɛɛliw kɛ ɣöö jɛn bikɛ ben dhɔr mi cɔal kɛ Unity State kɛ ɣöö ba ko̱r ba wä tuɔɔk kɛn. Ruac mɛ a wek kä youth diaal kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti te rɛy dhɔaar kä Unity State ɛn ɣöö ko̱r ja ben. Ɛn tämɛ la ɣöö jɛn ca jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö min cɔal kɛ Division 4 te kɛɛl kɛ yɛ rɛy dhɔaar kä Unity State ɛ wa thilɛ buɔ̱m. Ca Agwelek ca wä nyɔk kɛ mi rial kɛ jɛ kä kɛ ɣöö bikɛ ben ba dhɔr mi cɔal kɛ Unity State ba bɛ duay mac ɛ kɛn. Ɛn tämɛ min kualɛ go̱r ɛ ɣöö bä la̱r yɛ plan ni kiɛn ɛn kɔn ca lɛl ɛ kɛn ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun ni nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar kä Unity State. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ pekdiɛn ni̱n ɛ di. Mi ca nɛmɛ ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ jɔc ɛn ɣöö kɛn ɛ ka ruɔl kɛ rɔ̱diɛn ɛ ji̱ raan mi tɛɛkɛ mi ŋäc yi ɣöö tɛɛ mɛl ɛ rɔ̱diɛn ɛ. La guiy yi nan kä bi ta̱a̱dɛ bi ɛ cu guiy. Go̱o̱rä ni jɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn te kä Unity State. Ni kä ŋuɛ̈tni tin kɔn kualɛ cɔl i̱ dee in bo̱o̱r a wä kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ a i̱ ɣöö bia te ji̱n ɛ kä bia la̱r nan bia lin nɔmɔ before bia jɛ ŋa̱c ɛ kä nɛy ti kɔn ruɔl kɛ rɔ. Kä nɛy ni cop gua̱n nan a wä kɛ thi̱n bä ɛn tämɛ la ɣöö kɛn bi kulɛ ben kä yɛ. Ca lar ɣöö division 4 nan te gua̱a̱th ɛmɔ kui̱ ji̱kɛ. Duŋdɛ ɣöö kä nɛy ti kɔn kualɛ go̱r ɣöö ba ŋa̱l nööŋ kä Adup ɛn tämɛ rɔy thokdan ɛ jɛn ɛ kulɛ cop kɛ Tor Bor ni rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State ɛn tämɛ rɔy thokdan ɛ cikɛ cop kä Pariɛŋ ka thi̱n. Duŋdɛ ɣöö liɛpkɛ dee inan kula dee ya gɔlɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn wëë kɛ rɛy Bar Kɛdhal kɛ ɣöö jɛn ba rɔ kulɛ ruɔl kɛ ɣöö bikɛ ben ba division 4 nan te rɛy dhɔaar kä Unity State ba kulɛ bä moc kɛ guɔ kɛn kä ba ko̱r ba cu plan kɛn kɛ ɣöö kɛn bikɛ nyieny kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ɛ lär mɛ wëë kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɔn ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö rɛy dhɔaar an tëëkɛ pi̱w ji̱ raan mi tëëkɛ mi ŋäc yi nhiamdu gua̱n an ti thi̱n. Ŋäc yi gɔ̱k kä mi dee lɛn rɔɔdu kɛ ɣöö ji̱n mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ben kɛ enemy du la ŋäc ta̱a̱ nan bi gaŋ ni rɔɔdu. Cuarɛ jɛ lɛ ga̱a̱c kä cuarɛ jɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun ba yɛ bä mam piny ɛ kui̱ yɛn ɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn la nɛy ka lär yɛn i̱ ciaŋ ɛn duŋ kä ɣöö jɛn ɛ tekɛ kɛ plan kɛ Tor Bor ni. Ca lar yɛ kɛ kɔn in da̱rɛ wä tɛ kɔn ɛ ci wä jɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State tämɛ jaarɛ i̱ duɔ̱ɔ̱p. Go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö ba Tor Bor ni ba bi ko̱r ɛmɔ bɛ ben thi̱n. Ɛn tämɛ mi cikɛ mat kɛn i̱ ri kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan kɛ Tor Bor ni kiɛn ca dhɔr mi cɔal kɛ i̱ li̱c in go̱rkɛ kɛn ɣöö jɛn ba wä dee kɛn ca käpɛ kɛn. Riɛk in dɔ̱kdiɛn gua̱n ci duɔth ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State kä plan ɛmɛ jɛn ɛn ca rialikä ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Jubɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ amäni ni ɛn kuäär kula Riek Biem Tɔm mi wëë kɛ jɛ rɛy dhuaar ɛn täämɛ. Ŋäc jɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ jɛn plan yɛn ɛ ca rialikä kä jɛn ɛ naŋ jɛn thɔ̱ŋ mi. Mi luni ɣöö ɛ lär ɛmɛ wëë kä youth tin kɔn ɛ cɔal kɛ youth dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Ɛn ɣöö mi ti yɛn liepä ni wän ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun i̱ thilɛ yɛ ko̱r, thilɛ ko̱r mi ben kɛ jɔkdun gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th ca plan ɛn ɛmɛ. Kä jɛn kualɛ go̱r nɔmɔ ɣöö bi nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ɛn ɛ kɛn cɔl ɛ ji̱ damɛ thɛ Riek bi min ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɔwä bɛ thil. Ca min ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɔwä ca ku rialikä kɛn tämɛ la ɣöö plan diɛn ɣöö bukɛ rɛy dhɔaar kä Unity State. Bia ta̱a̱dɛ bia jɛ guiy kamɛ lɛɛr ɔ ŋot kän yɛn ɛn lɛl mi ku yɛn rɔ wä jakä wä yɛn pua̱nykun ba yɛ mɔl piny cɛ bia wä ka̱n yɛ la lär. Ji̱ raan mi ŋäc yi jɛ gɔaa wä ji̱n puɔ̱nydu tɛkɛ mi liip i̱ cia tɔ̱ yi kɛ kui̱ kɛl. La tɔ̱ yi kä ji̱ la ri̱t rɔɔdu. Mun ni gɔaa yɛn ri̱t ɛ jɔkdun yiër kä bia nyamdun bia jɛ riet ko̱dɛ ko̱ gua̱nan mi ben kä jɛn cɛ bia yiër. Bikɛ ben kɛ kööt kä derɛ gɔaa bä puc ɛn ɣöö jɛn ba̱a̱dɛ yiër ŋäc kɔn diaal gɔaa tɛk kɔm ti la la̱t kɛ thi̱n dee nɛy diaal kɔn in cɔal kɛ nɛy ti thil buɔ̱m derɛ lät kä kɔm ni nyuur ɛ wäthni pi̱i̱ni. Ŋäc kɔn diaal gɔaa tɛk kɛ kɔm ni ti la nyuur kɛ na wäthni pi̱i̱ni. Dee nɛy ti kɔn in cɔal kɛ dee ni amäni dee in bo̱r dee nɛy da̱r rɔ la moc kɛ kɔm ni ti bi wä nyuur kä wi̱i̱ pi̱i̱ni. Kɔm ni ti kɔn in la nyuur kɛ na wi̱i̱ pi̱i̱ni ŋäc yɛn kɛ. Mi luni ɣöö jɛn dee yɛn a la̱t ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɛ kɛ gua̱a̱th ɛnɛn bikɛ ben thi̱n dee ji̱ cia rɔ rialikä la ɣöö cia kɔm ni kun cia kɛ la̱t. Nɔmɔ jɛn ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Unity State, especially nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Lëë Jɔl. Yɛn nɛy tin kɔn in ca dhɔrun ca ka̱m nɛy ti kɔn in kualɛ cɔal i̱ Ruwɛŋ ca nɛmɛ ca yɛ tha̱a̱ny jɛn tekɛ riet ëëdan in liŋ yɛn ɛ. Ɛn ɣöö lar wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ ɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th mi cɔal i̱ dhɔr ja̱a̱ni ba gaŋ. Mi luni ɣöö kɛn dhor gua̱a̱th diaal tin kɔn in ca rialikä kɛn. Go̱rkɛ jɛ puc ɛn ɣöö rɛy dhɔaar gua̱th tin gɔw diaal ba kä ka̱m ja̱a̱ŋ. Ɛn tämɛ kuɛ tɛm ni kä UNMISS nan ɛ ŋäc yɛn ɛ ba ku la̱r inɔ kuɛ tɛm ni kä UNMISS. Ɛ wee ni kä Pariɛŋ ɛn ɛmɔ kɛɛliw cɛ la dhɔr nɛn ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ Pariɛŋ ca ka̱m kɛ kɛ ni ti kɔn cɔal kɛ Pariɛŋ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ jɛn plan ɛn ɛ go̱rɛ bä la̱r yɛ ɣöö cuarɛ jɛ kui̱ guiy ɣöö dhɔr ca kɔ wur mi cɔal kɛ Riek Biem Tɔp. Kɛnɛ nɛy ti kɔn in te kä Jubɛ. Mun ni ɣöö nɔmɔ mi ca thany kä Jubɛ la ɣöö ɛn tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ kuɛ tɛm ni ɛn thaar UNMISS nan ɛ wee. Ni dhɔr mi cɔal kɛ Pariɛŋ ca mat dhɔr mi cɔal kɛ Pariɛŋ administrative area cɛ bi ŋot ala Unity State anymore. Mun ni ɣöö ruac ɛmɛ jɛn an ba la̱r yɛ yɛn ji̱ dhuaar bia ta̱a̱dɛ bia ku guiy plus ɣöö go̱r rɔ̱dun ɣöö jɛn pua̱nykun bia kɔm ni ɣööri. Bia kɛ jak ɣöö kɛn bikɛ te thi̱n go̱r rɔ kɔm ni ɣööri. Tin kɔn la thuaar wi̱i̱ pi̱i̱ni. Mun ni ɣöö jɛn ɛ jɛn ta̱a̱ nɛn diɛ kɔn cɔal kɛ cap kɛ ɣɔw tëëkɛ pi̱w. Bi gaat bikɛ wä cieŋ wi̱i̱ kɔm ni ɣööri kɛ ɣöö ko̱r ca plan ɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy ti cɔal kɛ Tor Bor ni kɛn ɛ ji̱ kumɛ SPLA-IG. Mi luni ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ Unity State jɛ riet ɛn wëë kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ Wuluny ca Wuluny ca wec ni duel yieen mi tɛth thi̱n kɛ Wuluny ŋäc kɔn diaal ɛ. Ɣöö ca yian dhɔrɛ kɛn ni wän ɛn tämɛ ca ka̱m raar kɛ kui̱ kä ɣöö bɛ Agolɛk bɛ wä moc kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö bɛ jiɛɛn. Mi luni ɣöö Agolɛk bä rɔɔdɛ wä mat kɛ nɛy ti kɔn te ka̱mä nɔmɔ bikɛ cu wä ben kɛɛl kɛ kɛ kä ba Division 4 yɛn ba cu wä thaadu kɛn ɛ jɛ ruac nan go̱rɛ bä la̱r yɛn nɔmɔ kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Ɛn ɣöö ci ko̱r ɛ ku pac cop ɛ Unity State mi la yɛn a gäyni wän. Yɛn in kɔn ti gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ɣöö jɛn thilɛ ko̱r. Jɛn ɛ plan mi ca rialikä go̱rkɛ ni ɣöö bi kui̱ ɛmɛ bɛ kɔn ɣööŋ kä kɛ bi naan rɔ̱diɛn wi̱ciɛn ku luɔc kä Unity State. Min bä la̱r yɛ gɔaa kä yɛn in kɔn in cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö cuarɛ jɛ lɛ ga̱a̱c mi ciek kɛn ɛmɛ ko̱ yɛl a yɛn a li̱n wä ba yɛ maan te mɛ madun ca ku rialikä. Ma bɛ kän ala ɣöö ciarɛ mɔc kɛ dɛc ni mɔ cɛ bia ɣöö kän ɛ yɛ la lät kɔn nɛy diaal kɔn ruac rɛy jam. Nɛmɛ jɛn plan ca rialikä kɛn kä jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia rɔ go̱o̱r ria̱ ɣööri. Ala ɣöö ŋän ba la̱r yɛ gɔaa go̱o̱rɛ kɔm ni ɣööri, kɔm ni ɣööri go̱o̱rɛ kɛ. Kɔm ni ɣööri mɔ yɛn kɛ ɣöö go̱o̱r dee nɛy da̱r ɣöö la te rɛy kɔm kɛn mi dee kɛ nyuur thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mɔ kɛ ɣöö ben ɛ wa bikɛ jal kɛ bo̱o̱nikiɛn kɔn ca rialikä kɛn. Ca kɔ miöt jɛn cia jɔwdiɛn cia bi liŋ. Derɛ gɔaa puc ɛ ɣöö yɛn derɛ rɔ moc kɛ tin kɔn ɛ guic yɛn kɛ rɔɔdun gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia tekɛ nen mi wä kɛ wä ben ca yɛ bä mam piny kɛɛl kɛ gaatkun. Ɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ min go̱o̱rɛ ɣöö bä lar yɛ. Yɛn ɛ kɔn te kä Unity State ɛn ɣöö ko̱r ca jɛ declare ɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ SPLA-IG. Mëë liɛpkɛ kɛn cɛ thuɔɔk kä cɛ dan kä ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bikɛ yi̱k nyieny kɛ SPLA-IO. Ala ɣöö jɛn go̱rkɛ kɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ täämɛ thilɛ mi bia lɛ ŋot kɛ mi bia lip kä yɛn i̱ diaal tin kɔn tin ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö yɛn te ji̱ IO. Bi raan ta̱a̱dɛ bɛ ku guiyɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ bia ɣöö jɛn ɛ ka̱n la lar yɛ a ruac kɛl ɛn ɛmɔ kä mi wëë kä Unity State ɛ ɣöö ca jɛ kɔa. Ca dhɔr mi cɔal kɛ Pariɛŋ ca bɛ yäp ni kä UNMISS nan ku kɔn diaal la ŋa̱c ɛ la ɣöö rɔ kɔn mi nan kui̱ kɛl kɛɛliw. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ käny gat rɛ kɛ dhɔrun ca kɔak ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Biem Top. Kɛn nɛ siasiɛn kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y, Taban Nyɛkɛ, lar yɛn Nyɛkɛ kɛ ɣöö ba position ni kiɛn ba kulɛ keep ɛ kɛn. Lar ɛ yɛn diaal lär ɛ ɣöö thilɛ kɔn dhɔr mi cɔal kɛ Unity State ca jɛ kɔak di̱t ɛ kɛɛliw. Ca kam ja̱a̱ŋ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ Ruwɛŋ. Kä jɛ nan kulɛ ben kɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Tɔr Bor ni kɛ ɣöö ba yɛ bä juɔc piny ba ri̱wdun diaal wä la̱r rɛy pi̱i̱ni. Ala ɣöö jɛn ba yɛ juɔc rɛy yiër gua̱nan te yɛn thi̱n. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ ɣöö yɛn män go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia run go̱r. Kɔm ni ɣööri ram mi kui̱ luɔk gɛ min a ruac kɛ ŋä a rɔɔdɛ go̱o̱r ram mi biɛ liɛŋ kä mi ciɛ liɛŋ a gɔaa ji̱ ram mi ciɛ liɛŋ a lär a jɛ naath a ɣöö go̱o̱r a kɔm ni ɣööri. Bi nɛy da̱a̱r rɛw la te wi̱i̱ kɔam yɛn an tekɛ thi̱n bikɛ thuaar thi̱n kɛ ɣöö gua̱a̱m mi a ben an tɛmɛ bikɛ cop kä käth mi jiääk mi ci rɔɔdɛ luɔt. A jɛ ruac nan dee go̱o̱r dee lar kɔn mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ ɣöö ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ kɛ kɔn in da̱a̱r rɛw tɛ kɔn ɛ ci wä jɔw yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ Lɔw Nueer. Ɛn ɣöö yɛn te yɛn kɛɛl kɛ dämuɔɔr run ni mɔrɛ lee ɛn la yɛn a ŋäc la gua̱n tɛ̈r run ni wän. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö pan cɛ pɛy rɛy lɔɔkä ɛ Riek Ga̱a̱y Ko̱o̱k i̱ wec kɔc ji̱ wec tekɛ mal kä cɛ ŋa̱cdan ɛ wek kä jɛ rɛy dhɔr kä Akobo. Cɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Akobo cɛ kɛ promise ɛn ɣöö jɛn ɛ jalɛ kɛɛl kɛ kuäär malä. Ɛ jɛn ɛ jalɛ kɛɛl kɛ kuäär malä mɛ la mɔrɔ lee thilɛ ɣɔw ko̱r mi bi tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Ɛn täämɛ rɛy thokdan ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pa̱rtɛɛt ci kɛ dhɔr mi kɛnɛ Pa̱rtɛɛt. Ca wä kɛ ca kɛ pɛy pan ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ mɔrɔ leeni. Ɛn täämɛ jɛn ka thi̱n bä gua̱a̱th ɛmɔ la ɣöö ko̱r ben ti lɔ̱ŋ kɛn in cɔal kɛ ciɛŋ da̱k rum jök. Yɛn ciɛŋ da̱k rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Uror County, mɔr lee jɛn jar kam dhɔaarun gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ka̱n yɛ la̱r mi wëë wur mi cɔal kɛ Gatkuɔr Gatluak go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö maar nan ɛ ca tha̱ny kɛ yɛ kɛ wur mi cɔal kɛ mɔr lee siasiɛnkun ciɛ thuɔ̱k. Kɛn ɛ ti̱ti̱ ka kä planning ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ ben kɛ dup da̱ŋ rɛw. Kɛn bikɛ ben kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kä Akobo West, di la ɣöö jɛn ti nɛɛk tekɛ thi̱n. Ti ca rɔ rialikä ɣöö kɛn ba dhɔr mi cɔal kɛ Akobo ba yɛ jay kɛn pla Uror nhiam cieŋ kä Pajut. Ɛ bee dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pa̱rtɛɛt ɛn cia kulɛ liŋ ɛn ɣöö jɛn tɛɛkɛ ɣɔ̱k ti ca naŋ kä Pa̱rtɛɛt. Ruac ɛmɛ ba lar yɛ gɔaa ɣöö kɛn ɛ ti tɔɔt ɛ tɔ̱ kɛn ɛ ti go̱r ni mi cam kɛ kɛn ɣɔ̱k tɛ pa̱n tɛ kɔn ɛ cia liŋ mut di̱tdɛ. Ca rialikä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba ga̱r ti kɔn te rɛy wi̱nɛ mi bɛ kɔ support. Ala mɔr lëë bɛ ben kɛ jɔkdun yɛn ɛ ti kɔn cɔal kɛ i̱ Lɔw. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn pua̱nykiɛn. Ri̱wdun diaal ti ŋuan ni kɛn rɛydɛ kɛɛliw wi̱cdun ɛ mi yiël amäni rɛydun ɛ mi yiël. Ala ɣöö ciɛ ji̱n rɛy do̱l, ji̱n luaak ciɛ ji̱n rɛy do̱l. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛ lakin ca wur mi cɔal kɛ mɔr lëë jiök kɛ piny ɣöö bɛ jal kɛ piny. Ruac ɛmɛ lar jɛ yɛn diaal ɣöö ta̱yɛ ji̱n rɛy ni ti̱ti̱ bia nyat kɛ mɔr lëë ni yɛn ɛ ti kɔn cɔal kɛ i̱ Lɔw. Believe you me, mi wä yɛn ɛ wä nhɔk ɛn ɣöö yɛn bia kään kä bia tëk go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛ nɛy tin kɔn ɛ kac kɛ kac kɛn kɛ ji̱ a ji̱. Kɛn pua̱nykiɛn wa mun wi̱cdun kɛ puɔl. Jɛ bɛ ja kɛɛl kɛ yɛ kä bi nɛy tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Gatkuɔr Tuɔl Ciek kɛn tin kɔn ɛ ca rɔ̱diɛn jiɛn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ayöt ba rɔ cu connect. Kɛ jɛ bɛ diɛn kɛɛl ala ɣöö jɛn ba yɛ cu da̱a̱k däär yɛn nɛy diaal kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ Lɔw. Ɛ jɛn plan ɛn ɛmɔ mi ca rialikä wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Kuɔl ɛmɛ Nyaŋ Jiök kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ Riek Gai Kok. Ɛ kɛn plan ɛ kɛn te rɔ̱ tin go̱r kä jɛ kɛn ɛ wa ba wur mi cɔal kɛ IO ba yi̱ŋ toth. Ɛ cäŋ ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mi cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ cɔal ɛ dämuɔɔr kä tɛkɛ IO. Amäni ŋän bä ba kɔn diaal yi̱ŋ ŋuɔ̱t. Ala ɣöö bi cu te ni kumɛ do̱l thi̱n kɛnɛ bi̱i̱dɛ mi do̱l. Gua̱thni diaal ɛ kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ɛ Lɔw Nueer te jiɛn ɛ kɛ duɔ̱mɔr lɛni. Ɛn ɣöö niɛk ɛ rɔ̱dun kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ jaa thi̱n ti̱ti̱ kɛn ɛ kɔn ɛ ben ɛ walɛ. Kua̱t diɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ Unity State yɛn nɛy ti kɔn te kä Unity State cuarɛ jɛ gäi yɛn ɛmɛ. Min ca wä rialikä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ damɛ thɛ riek kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan. La̱t kɛ jɛ kɛ Unity State kɛ ɣöö jɛn bi nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Unity State ca nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Ugandese kɛn cikɛ bi cop kä yɛ. Mi luni ɣöö ca naath bi naŋ kä Jubɛ ba kä naŋ la Uganda ni bi ben ni ɛn tɔr bor ni ti kɔn ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ba yɛ bä näk kɛn kɛɛl kɛ gaatkun kɛ ay ɣöödun tɔt nan tekɛ yɛn diaal kɛɛl. Ɛn tämɛ ca ku plan ɛ kɛn ɛ la ɣöö jiɛn ca jal tuɔɔk ci tha̱a̱ŋkiɛn cop. Already cikɛ cop dhɔr mi cɔal kɛ Ruwɛŋ ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ. Ka dhɔr mi cɔal kɛ Pariaŋ kɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ tɔr bor ni tëë kɔn tëë luny jɔw kä mi dhɔr mi cɔal kɛ i̱ li̱c tëë tɛ̈r kɛ ko̱r kɛɛl kɛ cikɛ cop thi̱n already. La̱rä yɛn diaal lär ɣöö ta̱yɛ jiɛn ɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Unity State gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n mi tëë kɛ gat muɔ̱ɔ̱n mi na̱n. ni kɛ jɛ thiek ni rɔɔdu. Kä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö cɔl rɔ lɛ ga̱a̱c gua̱nan te yɛn thi̱n. A kuɛ tɛm ni kä Western Equatoria gua̱thni diaal in te a i̱ ɣöö te thi̱n ba dɔwdɛ ba yɔ̱t kɛɛl gua̱thni diaal. Mi luni ɣöö jɛn ba yɔ̱t kɛɛl gua̱thni diaal kɛ ɣöö thilɛ mi bia rɔ lɛ support kɛ jɛ wa ba yɛ coth. Mi luni ɣöö ci gua̱th cot kɛ kui̱ leth union nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö jɛn in bee kɛ ŋäraarɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kä go̱rɛ jɛ gɔaa wä bia naŋ kɛ rɔɔdun kɛl bä rɔɔdä ku ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw Nuɛr. Ɛ wëë dhɔr mi cɔal kɛ Akobo, ji̱ Akobo, lar kɛ jɛ wa bär ɛ jɔɔdun, lakin ŋot ɛ ka̱n ni confirm ɛ gɔaa bä bä raar mi wacɛ wä jiɛ gɔaa wä kɛ bär dhɔarandiɛn ti kɔn in bee kä yɛ. Mi luni ɣöö jɛn ca lar ɛ wä yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Akobo bia te kɛl kɛ.